tsheb mus luag ntxhi pom yawm saub npo. Tag kis, kaj ntug tag kis, cov yuav mus vaj mus tsev los yeej mus kom txog vaj txog tsev na, mus kom txhob muaj ua pab lawm tes ua lawm taw li los hais, kom txhua leej txhua tus mus txog yus vaj yus tsev, peb tej me tub me nyuam tom teb. Thov tseem ceeb tshaj plaws peb mus kom los yawm saub npo na, ib khub niam txiv los hais lus luag ntxhi, nej cov niam thaij duab los yeej mus thaij duab, kom txaus txaus. Kuv qhia rau nej hais tias lub program no kuv tsis tau tuaj deb npaum no dua li na, thaum kuv tuaj rau kuv deb, tiam sis kuv pom tau tias faj tshaj plaws li na, qhia rau nej na, lom zem tshaj plaws vim li cas, vim tias peb tuaj, peb coob coob, lom zem thiab tau luag na, tau luag thiab tseem pom ntau qhov chaw thiab. Ces rau nej cov uas tsis tau, cov phooj ywg tshiab los sis cov tuaj koom peb yog nej tsis tau npaj tau tsheb, lwm hnub yog hais tias nej nyiam txog los yeej meem yuav ib khub niam txiv yuav kom tau lub, txawm tsis yuav lub tshiab los yuav lub kom cov xim rau xim xya los yeej siv tau ib yam nkaus na. Es los nej yeej meem npaj siab, es ua nej sawv daws tsaug. Es hnub no ua li kuv hais, zoo siab tshaj plaws tau pom nej txhua tus na. Kuv txawm nyob no los kuj tsis tau pom nej txhua thiab, es hnub no yeej yog vim lub program no peb thiaj sib pom. Es hmo no txhob lam maj mus tsev, hmo no peb yuav noj mov tag, kuv ntseeg tau tias peb tseem muaj kev lom zem na. Es sawv daws thov kom nej toast na, cheers na, ok. Peb haus na, cheers rau peb txoj kev koob meej, peb yuav noj mov. Lub pob no nej haus tag nqa mus tsev na, lub pob no lub pob xis ntsev nej nqa mus tsev na. Nej cov nyob tsev nej sib tau na, lub no ib lub uas Korea cov Hmoob uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas no, lawv tuaj no. Lub no mas yog by invitation only xwb yom. Yog koj tsum tau, lawv tsum tau caw koj, koj thiaj tuaj tau. Ces peb yog cov uas lawv caw tuaj, ces cov caw tuaj xwb na. The moment we've all been waiting for. Kuv lub ua na, kuv tsis tau muaj tshais li os, kuv muaj tshais kuv kho nej tus ntawm no xwb. Ok, ces tam sim no thov caw Mr. and Mrs. Txoov Zeb li neb los muab peb rooj mov ntawm no fij rau peb sawv daws, ok. Mr. and Mrs. Txoov Zeb, neb nyob qhov twg lawm neb los ntawm no. Kuv thov caw uas xib fwb Calvin, xib fwb Calvin tuaj los qhov no yom. No yog xib fwb Calvin tuaj sab uas Melusa sab pem tuaj, yog tus xib fwb. Zoo siab ntau cov nej cov uas tuaj sab qaum teb tuaj, tuaj deb tuaj ze. Hnub no yog ib hnub uas zoo hnub kawg nkaus. Es kuv Ntxoov Zeb Lis nyob rau sab uas Sacramento sab pem. Peb pom tau tias lub npe Hmoob Corvette muaj zog npaum li cas. Hmoob Corvette yog ib lub muaj zog li lub npe. Es peb txawm nyob deb thiab nyob ze, Hmoob Corvette peb tuaj tsis tau ces nyob rau hnub no. Es nyob rau hnub no, lawv los mus yuav Hmoob Corvette mov no, peb cov pov tswv. Es txawm hais tias peb coob tus tuaj no peb ntau qhov xab nam peb ntseeg, ho peb ntseeg niam dab tsi, peb zoo li ntawd. Es kuv muab lub mic no rau xib fwb, xib fwb thov Vajtswv ua peb txoj kev uas peb tuaj sib sau ua ke nyob rau lub tuam tsev no. Es rau qhov no mus peb tseem yuav mus tsa tsheb mus sib xyuas tej nature uas Vajtswv tau tsim tseg rau ntiaj teb no lawm, tej nature uas zoo nkauj, peb tsa tsheb mus ncig ua si los rau peb, rau Vajtswv tus pov hwm nyob rau peb txhua sij hawm, kuv tsis txhob Thov Vajtswv tus tsim txom. National Park, kuv saib yuav muaj kawg tshaj plaws ntawm ke, xav peb tsis muaj tshaj plaws xwb li, thiab mas yog tus tau tag. Dhau los mas peb tseem mus rau Big Sur Monterey, tav no hab txha yuav mus rau Sacramento. Vajtswv txhais hab tseem cia mus rau pem peb los Glacier National Park,